Parada di flambeu ta sera, nan ta kuminsá sera kaya 6 or di atardi, ke men a partir di e ora aki tur hende por buska nan spot, pone nan stul, nan sofá, marka unda tur e grupo, e famia ta bai para pa asina por presensiá parada di flambeu. Tur kos ta ranka sali 8 or en punto na Avenida Milo Cruz, na e krusada di e kas di Milo Cruz, ku en paz descanse, i e ta finalisá na Turbo Rotonde. Nos ta kontentu pa ranka sali ku loke ta e paradanan di Karnaval 71. Hopi hende entusiasmá. Awe mes bo por a mira e entusiasmo pa loke ta e sekuensia di e paradanan pa fakkeloptocht. Dus sigur e mensahe na henter komunidat: ban selebrá Karnaval 71, ban rustig, nos tin hopi aktividat mas den e kalender, ke men bai poko poko ku bo drinksnan. Si bo tin pensá di bebe durante e parada òf aktividatnan di karnaval, sòrg pa bo tin un amigu didi, wak pa bo ta responsabel i asina nos por selebrá tur den bon ambiente, ku bon energia, den positivismo i nos por sigur selebrá un dushi Karnaval 71. Kòrda ku tin hende ku ta warda bo, ku stima bo na kas, ke men ban poko poko riba nos kareteranan.